2017 maze aiccí, Ogostor maze. Toi añárar farar maze militeri maramari diye, ekkán zagar maze giyé. Eçe militeri gíriyore añáráre zulum ókkol goijjé, ar añár góror maze fañs zon hári félaiye. Fuaindor bafore háitte, añáttu fua háitte duwá. Ei nati uggúa, nati uggúar gaar maze guli goijjé de matá sar hári giyé. Toi añár zamai, añár ekku górottu fañs zon. Fañs zon hári baade añí fool uddú loi giyé goi. Lour talottú añáre maincé añáre dóriyore, manúic zikká aiccé ikká dóri dóri hontóilla añáre maincé ekku fari fari. Militeri foóila aiyóre 8:30 ttú gíri félaiye. Decór lóti militeri aiccé. 8:30 ttú aiyóre gíri ar maiyafuaindóre bicí beizzot goijjé. Bicí mara dóra goijjé. Cúndor gún, cúndor gúne zuda goijjé. Fua ma da hala bura buri asé de tarare. Te añár der fua uggúa añza gorí dóijje, tana tani goijjé. Tana tani gorí baade añáre hoiyé de. Añár der fua hoiyé de ki añár beçá mari félaiyo, suain mari félaiyo, ya baf mari félaiyo, bái mari félaiyo. Añár mare añí eri no diyum, añára moille ma ze ekbar fóñra, añára guli di félai, añára fóñra kini no diyum. Yián muúntu ya bacca uggúa loiyé de íba, baf haçi félar de íba, furaiya, 1 bosór no furaiya, endilla fuaibá ya. Hote hote, hote hote faní hába hába anni de fuaibá ya. Maar kulottu. Babore haçi félar de fuaibá, bacca uggúa no asé. Ar fuaindóre haçi félar de bacca uggúa no asé fuaibá. Yián moli sábor fua, yián moli sábor fua, aijja yián 1 bosór to no fura. Aijja fua fura ta hañde de fua yián. Nize hosto gorí fua yián. Ei etiya aró duwa asé nati, baf haçi félaiye, edún loi, ibá loi, mato mato hoddúr ai. Mora félai, ere fán félai, eri, eri, duk háini maitte mora félai, hána no accíl, bana no accíl. Te hono dilla 10 baza man añçi faittam, añçi no faittam. Te fuaindóre bicí hosto faiyé, bicí duk faiyé. Añára táite solafira goitté fuaindór elóm bicí muckil ói giyé asé, ítalla bicí duk fair, zabar din zani farir. Te fuain fuain dóñr ói giyói, age accílam de ekkubare, ehón femili bari giyói. Te tahár maze añára aiyóre afatot tákilam de zaga yá sóñr ói giyói, ere zaga yó no fai. Táite bicí muckil ói giyói, bicí tokolif ói giyói añára. Repatriation hoódde mane añára Bormar Arkanor maze nizor izzot somman loi, nizor otonot zaiyóre cánti bafe táibar nana añí repatriation ore mone gorí. Añár buzá mutabek repatriation hoóde yián óilde añárar dignity loiyóre, añára full security, safety loiyóre, añárar right, añárar ziyán niki hók asé, uggúa koumor ze jinis ókkol ki hók ókkol táke, decót tákile zeñnun jinis fa, ei jinis ín añára yó fai fán gorí. Añárar decót maze añára firi zon gorí. Ek lombor jinis uggúa manúicottún táibar lage de óilde peace, ekkán cánti hoiyóre. Añára zibá koum así, koum íba hás gorí bicí zulum hái. Añárattún cánti faibálla buli arzu lage. Te añára ére zaile mottor cántire sai ek lomboror maze. Dui lomborot yar age ekkán Bormar government ekkán hotá nanaile Ruáinggare zodi ki nizar dite gele kemfot maze nizaibó de. Ya zinna niki kemf asé, Ruáingga kemf baniyóre nizaibó de. Te yián óilde cántilla no. Añárar ére nizaile añárar gór, zin niki gór bari furat diye gór, ítara hárile félaiye. Enni beggúlun diya foribó. Ar oinno zedún niki minority, zin niki koum ókkol asé, e koum íne zendilla niki right ókkol asé, zendilla niki soler, añárar yó endilla equality, añárare forok no goríyore, endilla gorí right diyore nizaile añí táre de añára cánti fai. I hope to see justice for what happened to us, equal rights for all ethnic groups, and a peaceful government that respects diversity and human dignity. Repatriation means going back to our homeland, Arakan, with dignity, identity, and rights. Ó mare keén fek gorí né, yían añár nagi haça, yían añár bafdadir nagi dec noó né, añáttu beci fek gorí Arkanolla. Añáttu hon mone hoódde faik goniyóre uçiyóre Arkanot zaibolla. Añára hondilla hálot loi zaiyum de hoilé, añárar Mani zendila héçiyar facility maincé zendila gorí fonná forer, añárattú héngorí fonná fori fara foribó. Bormá zaiba goi né? Zaiyum goi, oboicco zaiyum goi. Tó hoilla hálot óile zaiban de? Cánti zaiyum goi, cánti na. Mog loi, añára loi, maikká dukká loi, fúañti ek niyomot soli táki. Añára ehón ehón zaiyum goi. Añárar decót, añárar baf dada mori giyé, baf mori giyé, ma mori giyé, báiya mori giyé, fuain mori giyé. Añára tui ar ze mora goi. Añára beci acá gorí diya. Incállah zaiyum goi. Ere Bormar mazé zeto dóilla koum asé, héto dóilla koum zeén gorí soler, éilla gorí fuain fuain solale añára zaiyum goi. Zaiba né? Keén zaiyum né? Yián añár bafor dinna dec no né, añárar wotón. Héçe no zaile añára hoçé zaiyum? Bormá zaiyum de, Bormar mazé zedún koum asé, ítara zebábe soler, añárareó zodi endilla théng akkuare der óile añára zaiyum. Añára keén zaiyum né? Cánti aile cúndor gorí fonná fori zaiyum. Fura duniyar manúic, tuáñra añára zaibar bolla modot goró. Incállah zaiyum goi, zaiyum goi, zai sámoille añárare koum foron no gorí, dórmo foron no gorí, zodi ki añára nizar de, añára ehón ehón zoi ar bútore. Zaiyum goi, zaiyum de, ere koum forok no goille, dórmo forok no goille, akkuare dóilla dile, añárar decótta bála gorí mani loile, zaiyum de, añárar boddinna dec nái, añárar dec, yíanolla furer zoler beci. Zai no farir de ehón. Terfalor bacór mazé 1 sekend, 1 minit táite mone hoór, gorome hízi zargói. Zor dile faní uçé, boiyar baile gór báñgi zagói, terfallín urai loi zagói. Beci ocánti hálotor mazé. Añí duniyar maincóre hoitó saidde, sórkarore fecár do. Añárar nizor zagar mazé, nizor wotánor mazé añárare loi zai dibolla. Zoldittú zoldi. Ere uggwá ehón zibá lorai soler, ibá zodi cánti ódde óile, añára zaiyum de bolo. Fottí koum, mane, Ceng asé, Kecang asé, Boma asé, Rekan asé, Rohingya asé, añára beggín mili zuli táki, añára e dec keéngorí torki goijjóm de yían añár dhoóñr acá. Abar dhoóñr añár ekkán dor óilde, zene ki añára genocide ebbar háiyi, yían muúntu zeéne abar no hono háiyum no zai baade yó yían añár dor ai. Añáttu duniyaire hoitó mone hoódde añára duniyair mazé bicí zulúm háiye de endilla hodún koum. Tuáñra añáráre no foóraiyó. Añárár wotoni góror mazé añára zai fari fán. Zeto hára fari eto hára añáráre hefazot sáte, raitor sáte añára zai fari fán modot goró. Añáttu bicí arzu tamanna uggwá dhaktor, nars bonibólla. Kempot tákiyoré añáráttu bonon hoóde yían cómbob noó. Cúde aññí ezzon noó, añárár bóinain báiyain bicí asé, acá umid loiyóre asé de. Endilla dhaktor bonibólla, lawyer bonibólla, engineer bonibólla. Ó duniyair manúic, añárár dream án añáráre fura goríbolla onorá añáráre modot goró. Añáráre foórai no felaiyó. Añáráre elomottún durot no rakíyo. Aññí ekkán acá gorír, añárár Rohingya bóinaindólla, báiyaindólla, mani honó decór mazé fonná foron hoóde yían iskul bandá no tákon sai. Education foron hoóde yían boóut zaga bozaga dekí, education hoóde yían añárálla kiyólla fora hoóde yían noó. Añára yó insán zati noó né? Añáráttu no foribólla mone no hoór néki? Añáráttu no dhaktor, lawyer, engineer, nars bonibólla mone no hoór néki? Ó duniyair manúic, onorá beggún endilla sai tákiba de néki? Añára Rohingyar student ore, añára Rohingyar fuaindóre fonná foribólla cúru gorí do.